Hello, laꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October ha pa 28 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, g'aˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve bon hkawˇ teˇ geh na yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ 3 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ 3. Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Telephone yaw ve, yaꞈ nyi ve awˬ co-e caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo telephone yaw ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˇ hkawˇ ngaˬ hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ le, htawˇ laˇ shaꞈ k'oˆ tuˬ naˍ, htawˇ laˇ shaꞈ k'o aˉ caˆ hkeh cawˬ ve a k'oˆ ve naˍ, meuˇ hteuˉ kaꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Awˬ k'o hehˉ paˍ teˇ hpaˍ k'o tiˉ hawˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ, teˇ nyi teˇ shawˉ le ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo ka taˍ ve, phone, telephone, mobile phone ehˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te yaw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui naˍ baꞈ htaꞈ nyiˉ keu piˇ-a leh, hello k'oˆ ve, awˉ lawˉ peu taˍ yaw ve le. Naˍ baꞈ htaꞈ nyiˉ keu piˇ-a leh hello k'oˆ ve htaꞈ yaw ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi hehˉ paˍ paˉ awˬ chehˇ teˇ hpaˍ k'o, mawˇ ve ngaˬ shaˍ tiꞈ te nyi ve, Weˇ, weˇ, teˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le. Oˇ ve kaꞈ hello k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˍ maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yaw gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve naˍ baꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyiˉ keu piˇ-a k'o, oˇ paˉ awˬ loꞈ-e a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu nehˬ maˇ hello, weˇ tehꞈ k'oˆ kuˬ piˇ-a leh, tawˇ taˍ yaw daꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o, nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na tawˇ yaw tuˬ ve telephone, htawˇ laˇ shaꞈ chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te tawˆ paˍ chi a, Alexander Graham Bell tehꞈ meh ve yoˬ le. Alexander Graham Bell tehꞈ meh ve, 1875 hk'awꞈ, June ha pa 21 shiˉ htaˇ, chaw yaˇ tawˇ yaw daꞈ ve chi le, mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh maˇ heˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo chehˇ-a kaꞈ yaw daꞈ g'a tuˬ awˬ pon telephone chi htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'o telephone yaw ve tawˇ yaw ve k'oˆ ve chi a, nyiˇ paˉ nyiˇ paˉ yaw ve le, ngaˬ kaꞈ yaw ve, yawˇ kaꞈ yaw ve, teˇ paˉ teˇ yaw k'o chi tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, chi message, message feu piˇ ve k'oˆ ve, sha taˇ feu piˇ ve k'oˆ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ hui ve shaˍ shaˍ ma, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw tuˬ ve meuˇ hteuˉ teˇ hawˉ mobile phone chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ chawˇ awˬ paˆ ve phone naˍ baꞈ teˇ hpaˍ, naˍ baꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui cawˬ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve hk'e le. Teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve naˍ baꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma-oˬ ve bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ 3 chi lehˬ, G'uiˬsha geh tawˇ yaw tuˬ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyiˉ keu leh yaw piˇ-a k'o lehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ le k'o, Yeˍraˍmiˆ yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ le. Kuˬ-oꞈ k'oˆ ve a shu awˉ lawˉ g'a taˍ kuˬ tuˬ, G'uiˬsha taˍ kuˬ tuˬ mehˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˉ lawˉ peu G'uiˬsha htaꞈ, ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha-oˬ, ga la puiˉ ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˉ lawˉ peu g'a taˍ kuˬ ve. Oˇ hk'e te kuˬ piˇ-a k'o G'uiˬsha kaꞈ le, hello te piˇ-a k'o G'uiˬsha kaꞈ hello, aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma g'a ga laˇ tuˬ le k'oˆ leh k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve hk'e le. G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ dawˇ law-a ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ-a ve, ngaˬ hui awˬ pon anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ nyi le le ngaˬ hui tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve hk'e le, teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ geh teˇ geh tawˇ yaw leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve teˇ hawˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve meuˇ hteuˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve mobile phone htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. K'o Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ peu teˇ maˬ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi, ngaˬ hui maˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, လူကြီးမင်းတို့ ခေါ်ဆိုသော ဖုန်းနံပါတ်နှင့် ဆက်သွယ်၍ မရနိုင်ပါ။ Nawˬ kuˬ ve naˍ baꞈ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, tawˇ yaw laˇ ve awˬ hkawˇ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaw keu laˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui yaw ve naˍ baꞈ chi ve awˬ ngaˬ hui caˉ daꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ yaw ve kaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh tawˇ yaw ve kaꞈ, G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ ngaˬ hui cawˬ ve, hk'aˬ hk'e le ve awˬ yanˇ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 59 awˬ tawehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yawˇ naˍ paw pawˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yawˇ nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ, nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ tuˬ tawˍ taˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaw peu-a ve, ngaˬ hui kuˬ-a ve hkawˇ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ tuˬ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma law le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ, nawˬ bon yehˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ taˇ-e te ve teˇ yanˇ, awˬ lawˉ peuˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ cawˬ k'o, oˇ kaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ awˬ lawˉ peuˬ ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui caˉ daꞈ maˇ g'a ve naˍ baꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, shaˍ tiꞈ te tuˬ, k'awꞈ gu tuˬ, henˇ yuˬ kuiˬ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui tawˇ chi ve htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kuˬ ve naˍ baꞈ yaꞈ e-a ve hpiˇ-a ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ teˇ mehˆ mehˆ loˍ ve, maˇ heˆ k'o teˇ mehˆ mehˆ leuˉ ve cawˬ k'o, nawˬ kuˬ-a ve naˍ baꞈ chi teˇ pawˆ k'awꞈ nyi-a nyi sheˍ, teˇ maˬ loˍ ve yoˬ, maˇ heˆ k'o teˇ maˬ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, loꞈ e maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ leuˉ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lawˬ htawˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh te gaˇ ve pa taw nawˬ hui lawˬ yaꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'o, maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ yaw hk'awꞈ laˇ. G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw laˇ. G'uiˬsha geh loꞈ e maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ceh lawˬ ve k'o kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ nyi le tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ chehˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ teˇ nyi le ngaˬ hui tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ maˬ chaw, nawˬ kuˬ ve naˍ baꞈ chi ve maˇ tanˇ sheˍ ve pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ sheˍ k'oˆ ve le. Nawˬ yaw ve htawˇ a shaꞈ chi htawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ yaw chehˇ ve teˇ maˬ maˬ kanˉ te chehˇ ve pa taw loꞈ e maˇ gaˬ. Teˇ hkui law sheˍ, maˇ heˆ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ sheˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui nyi ma maˇ luˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon g'a lawˬ tuˬ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh teˇ hkui teˇ hkui k'ai leh, Ngaˬ ve canˇ paˍ ngaˬ htaꞈ yaꞈ laˇ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon a ciˉ te laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve teꞈ chiˉ maˇ te piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, mehˇchawˇma chi ngaˬ htaꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ awˬ pon te piˇ tuˬ yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ leh, hpehꞈ haˍ hkanˍ haˍ jaˇ htaˇ hk'a gaˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ ve htaꞈ dawˇ nyi-oˆ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tanˇ hkuiˇ tanˇ vaˇ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon maˇ te piˇ tuˬ leh laˇ. Yawˇ hui yawˇ maw chaweh law chehˇ tuˬ leh laˇ. Bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan, a yiˇ maˇ taˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˇ te gaˇ hk'e te ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a hkanˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ ca k'oˆ piˇ ve, Teˇ pawˆ teˇ maˇ heˆ, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ piˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui ca k'oˆ piˇ ve pa taw, chaw chi hpaˇ kaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ la, ngaˬ maˇ ga piˇ-a k'o, chi teˇ hkui teˇ hkui ca shoꞈ shaꞈ la tuˬ ve ngaˬ hpehꞈ haˍ jaˇ le. Awˬ shaˍ hk'aw tcuhˍ laˇ ve aˉ chu hk'e le laꞈ shehˍ k'oˆ kaꞈ loꞈ-e laˇ ve awˬ sha lo hk'e le maˇ g'awˬ baˬ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ g'a te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon maˇ te piˇ tuˬ leh laˇ, yawˇ maw chaweh law chehˇ tuˬ leh laˇ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve ngaˬ hui, ngaˬ hui pawˆ hteˇ ve cawˇ ve, ngaˬ hui pawˆ cawˇ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a hkanˍ k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ law chehˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nyi ma taˇ luˬ. Teˇ pawˆ yaw ve maˇ g'a k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yaw k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui tawˇ yaw ve naˇ, maˇ loꞈ-e, maˇ taˇ ve maˇ loꞈ-e g'a, maˇ loꞈ-e leh maˇ taˇ leh maˇ yaw k'o peuˬ ve yoˬ, ngaˬ hui maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ yaw k'o, ngaˬ hui loꞈ-e gaˬ leh tawˇ yaw g'a ve hk'e le yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve kaꞈ maˇ g'a g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ leh, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 3, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve naˍ baꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyiˉ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ loꞈ-e leh G'uiˬsha yaw hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shu htaꞈ tawˇ yaw ve htaˇ ngaˬ hui naˍ baꞈ nyiˉ keu piˇ-a k'o, teˇ pawˆ tiˉ loꞈ-e leh yaw laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ ve naˍ baꞈ lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ 33:3 hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ bon maˍ chehˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ-oˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh bon lawˬ-oˬ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ ve htaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Ha loˬ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ k'o, k'oˆ paˇ chehˇ sha-aw mehˍ. Awˬ maˇ caˇ-oˬ laˇ k'o, caˇ peuˬ mehˍ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ k'ai tuˬ ve le, oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ ve, ngaˬ k'a laˬ neˬ haˉ leh ngaˬ law a laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve a. Ngaˬ hui htawˇ laˇ shaꞈ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui meuˇ htuˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hawˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ kaꞈ yaw ve, yawˇ kaꞈ yaw ve, yawˇ yaw k'o ngaˬ na ve, ngaˬ yaw k'o yawˇ na ve, yawˇ hkawˇ ngaˬ na ve, ngaˬ hkawˇ yawˇ na leh hk'e te yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve tiˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ. Ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ piˇ peuˬ k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ na ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve htaꞈ maˇ na k'o, aˬ htoꞈ ma ca shuˍ-e tuˬ le. Na jaˇ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh saˍ laꞈ g'awˬ ca maˍ piˇ, Oˇ, nawˬ ve chi naˆ tsuhˇ chi ve g'a dawˬ ve hehꞈ, naˆ tsuhˇ dawˬ k'oˆ leh piˇ-a kaꞈ maˇ dawˬ k'o, yawˇ naˬ ve maˇ na-e ve hk'e le yoˬ. Nawˬ ceh tiˉ k'oˆ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na k'o, chi ve awˬ hk'aw leh tawˇ yaw daꞈ ve tehꞈ, awˬ chawˇ te daꞈ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ ve a loˍ nawˬ te ve pa taw nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui hpawˇ lo yaw ve tawˇ hkawˇ tiˉ k'o, ngaˬ hui awˬ mawꞈ k'aw hk'aw yaw leh G'uiˬsha chi hk'e hto piˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kaˇ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ, Liꞈ hpu kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve chi awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ kaˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha yaw hk'awꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a leh k'awꞈ fuiˍ k'awꞈ pehˬ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le Liꞈ hpu maˇ g'aw leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e le ve le k'o, zuhꞈ tu la leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh le, prophet k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e te k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'e te k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chi hk'e te k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'e te k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve meh Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve laˇ k'oˆ k'awꞈ g'a nyi k'o maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ ve nyi ma sha ve htaꞈ k'oˆ ve, yawˇ dawˇ sha ve htaꞈ k'oˆ ve, yawˇ hpehꞈ bawˬ laˇ k'o teˇ ceuˬ k'oˆ ve, yawˇ nyi ma sha laˇ k'o teˇ ceuˬ k'oˆ ve, chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo tawˇ yaw daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Kaˇlaˇ hkawˇ k'o connection, Htaiˇ chaw k'o shaˉ yaˍ k'oˆ ve, hehˉ le shaˉ yaˍ k'oˆ ve, hehˉ paˍ hkawˇ k'o 网路 k'oˆ ve ceˇ, 网路 k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui nawˬ ve phone leh yawˇ ve phone yaw daꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi-a k'o, cawˬ kaˬ lo shaˉ yaˍ cawˬ maˇ cawˬ ve, connection cawˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, go hk'ehꞈ ehˉ hk'e le awˬ hk'ehꞈ ehˉ hk'ehꞈ ehˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ, a teˇ hk'ehꞈ tiˉ cawˬ ve, a nyiˇ hk'ehꞈ cawˬ ve, a hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi, connection caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Teˇ hk'ehꞈ tiˉ cawˬ k'o hk'a dehꞈ yaw daꞈ maˇ g'a. Chi pa taw a ciˉ cawˬ maˇ kuiˬ g'a k'awꞈ k'ai ve, a ciˉ ma htaˇ hk'a dehꞈ yaw daꞈ g'a ve. Oˇ k'o, Tawˇ yaw tuˬ ve teˇ maˬ leh teˇ maˬ awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ laˇ ve connection k'oˆ ve caˉ daꞈ laˇ ve mvuhˇ haw hk'aˇ shaˉ yaˇ lehˬ, g'a lo g'a cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ laˇ paˍ kaꞈ k'awꞈ loˍ sheˍ. Caˉ daꞈ laˇ ve oˇ ve maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha geh tawˇ yaw daꞈ maˇ g'a. Awˬ cehˬ ti a ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve tawˇ hpfuhˇ hk'aˬ maˇ keu g'a keu. Ngaˬ hui shaˉ yaˇ k'oˆ ve chi connection maˇ cawˬ a k'o, g'a lo maˇ cawˬ a k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ yaw maˇ g'a. Hk'aˬ maˇ yaw kaꞈ yaw teˇ yoˬ, yaw maˇ g'a, caˉ maˇ g'a. Chi pa caˉ g'a tuˬ awˬ pon te laˇ ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ te leh awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hpehˇ peu laˇ ve awˬ cehˬ cawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ shehˍ hpaˇ chaw a shu law le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ma, ka naˉ 24 leh 25 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ paw hkuˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ ve awˬ hk'aˇ g'a k'oˆ ve k'o, paw hkuˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ paˍ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh G'uiˬsha hto piˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh chaw yaˇ k'awꞈ hto piˇ ve awˬ kaˍ teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ chi awˬ kaˍ teˇ hpaˍ paw hkuˇ, connection, connector le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh jiˆ laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ pon lawˬ hkawˉ tuˬ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh gaˬ-e tuˬ awˬ pon, awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ awˬ kaˍ lehˉ lo maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve maˇ g'a. Ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui shiˍ ve, shaˉ yaˇ maˇ cawˬ law, connection maˇ cawˬ law, a lo g'a lo maˇ cawˬ law, chi teˇ hk'ehꞈ tiˉ cawˬ ve pa taw maˇ yaw g'a, chi pa taw nyiˇ hk'ehꞈ cawˬ kuiˬ shehˆ hk'ehꞈ cawˬ kuiˬ k'ai k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ vuiˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ a k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ kaˇ daꞈ le, maˇ kaˇ daꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ k'o maˇ kaˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ paˇ, G'uiˬsha ve awˬ paˇ neˇ lo k'ai k'o, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ neˇ lo ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw G'uiˬsha geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi kaꞈ leuˉ leh hk'a cehˬ hk'a piꞈ ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi le le ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve phone, mobile phone, leh โทรศัพท์ leh meuˇ htuˉ, maˇ heˆ k'o tiˇ hawˉ, chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh message feu piˇ ve k'oˆ ve, sha taˇ feu piˇ ve teˇ hpaˍ, liꞈ mehˆ feu piˇ ve, liꞈ hkawˇ feu piˇ ve, chi feu piˇ oˇ ve feu piˇ ve te chehˇ ve, feu piˇ ve k'oˆ teˇ paˇ liˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve chaw feu piˇ ve htaꞈ tiˉ yehˇ ve mehˆ, ngaˬ chaw tawˇ yaw daꞈ ve htaꞈ yehˇ ve pa taw, G'uiˬsha leh ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ chehˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Phone yaw leh ngaˬ hui โทรศัพท์ yaw leh le ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve hk'e le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw ve k'oˆ ve bon lawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te yaw daꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ kaˍ te laˇ paˍ chi awˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ connector lehˬ shaˉ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ g'a loꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ htaꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha geh tawˇ yaw daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve chi. Chi pa taw awˬ leh meuˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o a htoꞈ ma te le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Teˇ nyi le le ngaˬ hui maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve mobile phone, โทรศัพท์ maˇ heˆ k'o meuˇ htuˉ, maˇ heˆ k'o tiˇ hawˉ chi htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh tawˇ yaw leh bon lawˬ ve htaꞈ kaꞈ, naˍ baꞈ 33 k'o naˉ, Yeˍraˍmiˆ 33, 30 htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyiˇ leh, awˬ kaˍ te laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh tawˇ yaw chehˇ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. A pehˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ pehˍ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mobile phone htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw daꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le te chehˇ ve maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ. Maˇ cawˬ laˇ k'o kaꞈ chehˇ maˇ puiˉ. Maˇ cawˬ laˇ k'o cawˬ kuiˬ lo k'ai leh ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ caˆ cheˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ caˆ cheˆ a laˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ k'o, G'uiˬsha maˇ g'a k'oˆ piˇ k'o, ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a cawˬ maˇ g'a, k'ai cawˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ leh awˬ kaˍ te paˍ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve shaˉ yaˇ maˇ lo ngaˬ hui awˬ kaˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo cawˬ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ chawˇ te chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ na yuˬ laˇ. Ngaˬ hui geh kaꞈ nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve kanˉ nawˬ te tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Yehˬ hk'aw chehˇ ceh leh g'a te ve maˇ k'oˆ, yehˬ baˬ lo tawˆ leh g'a te ve maˇ k'oˆ, heh puiˉ heh suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ awˬ kaˬ lo g'a loꞈ e g'a te ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo g'a taˆ e ve awˬ hawˉ chehˇ leh g'a te ve hk'aˬ hk'e ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shoˇ ve htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ nyi ma te ve kanˉ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ pon yuˬ law k'o, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ leh awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo henˇ leh jawˬ leh shiˍ leh puiˉ la ceuˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ leh teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha geh bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Covid a naˬ htaꞈ taˍ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve a naˬ g'awˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ g'a te htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh maˇ hpaˇ maˇ guiˇ chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ caˆ taˇ cheˆ laˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ bon te laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ mehˍ. Nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ htaˇ, nawˬ na htaˇ caˉ daꞈ chehˇ ve, yawˇ nawˬ geh chehˇ ve awˬ tehˬ shiˍ peuˬ law, htaiˍ hk'awꞈ ve hkawˇ hk'a meuˇ sheˍ. Nawˬ ve baˆ hpawˇ leh dawˇ sha g'a peuˬ law, yawˇ hk'awꞈ nawˬ daꞈ kehˬ peuˬ laˇ. Yawˇ bon shiˍ hk'aw lo nawˬ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ shehˍ k'ai tcuh loˬ. Yawˇ ha pehˇ ve hk'aw nyi hk'aˇ suh peuˬ law, nawˬ shaˍ g'awˇ ve g'a peuˬ laˇ. Daꞈ kehˬ Awˬ ha hpu nawˬ hk'aw chehˇ tcuh sheˍ. Yawˇ bon shiˍ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ ve baˆ hpawˇ leh dawˇ sha g'a peuˬ law, yawˇ hk'awꞈ nawˬ daꞈ kehˬ peuˬ laˇ. Yawˇ bon shiˍ hk'aw lo nawˬ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ shehˍ k'ai tcuh loˬ. Hk'a peu-eˬ baˆ taˍ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai loˬ. Yawˇ ha pehˇ ve shiˍ tuˬ yoˬ. Ha pehˇ kuˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'aw piˇ ve k'o, ka tiꞈ tawˇ biˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve baˆ hpawˇ leh dawˇ sha g'a peuˬ laˇ. Yawˇ hk'awꞈ nawˬ daꞈ kehˬ peuˬ laˇ. Yawˇ bon shiˍ hk'aw lo nawˬ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ